Nyob zoo na, cov qos pub los yog phooj ywg qos pub, hnub no kuv uas tuaj plam pem hav zoov no los ces kuv muab txoj lus tuaj saib xyuas koj na. Vim rau qhov tias kuv los yog peb haiv neeg Hmoob na yom, pom koj tau hais lus Hmoob rau hauv peb, rau peb haiv neeg Hmoob. Txawm tias koj yog Nplog los koj nyiam peb haiv neeg Hmoob thiab koj hais lus Hmoob no mas ua rau peb Hmoob no zoo siab tshaj plaws na. Ib qho yog koj hais lus Hmoob no ces yuav zoo dua koj tsis hais lus Hmoob no na. Tsis tas ntawd rau qhov tias peb Hmoob no mas nws hais lus Hmoob thiab hais lus Nplog ces ntxeev sab twg ntxeev tau yom. Tab sis mas ib txhia Nplog no ces nws paub lus Nplog xwb ces nws hnov Hmoob hais lus ces nws txawm tsis nkag siab Hmoob hais tias yog Hmoob hais dab tsi ces nws ntaus nqi siab los yog ntaus nqi hnyav ntaus nqi yuam kev rau Hmoob no na yom. Ces kuv hais rau koj ua phooj ywg hais tias kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, tab sis kuv nyob chaw Nplog no na. Rau qhov tias peb yog cov neeg uas ua kam pab tij vaj ces peb los nyob chaw ka cav taab los yog chaw uas nom tswv xwb, ces peb los nyob chaw Nplog xwb no yom. Ces peb yeej xav paub thiab xav kom muaj ib tug mab sua los yog ib tug Nplog txawj hais lus Hmoob es kom to taub Hmoob los yog nkag siab Hmoob thiab no na yom. Ces muaj koj ua ib tug phooj ywg uas txawj hais lus Hmoob ces ua rau peb haiv neeg Hmoob peb nkag siab thiab peb uas to taub tau hais tias koj xam maj paub txog peb hwj khoom kev cai Hmoob los lawm. Txawm tsis tas los yeej tau los lawm pab mam li uas 80, 90 feem pua uas yog qhov nyuab nyuab uas yus tsis paub. Xws li hais tias mus hais zaj tshoob txiv txaiv los yog mus thov ib tug mej koob mus ua tshoob los yog mus thov ib tug txwj laus neeg los ib tug txwj muam los ib tug uas kab xyoob kev kos ntawd es kuv xav tias tej zaum koj yuav tsis tau mus loos lawj rau qhov no yom, tab sis mas hu ua kev sib tham hais txog kev sib yaum mus pob mus hav zoov, hais txog noj mov ua zaub, hais txog tham nrog poj niam me nyuam, hais txog kev ua noj haus tej xwb ces kuv xav hais tias koj yeej xum nyoj lawm na, peb yeej zoo siab kawg nkaus na. Cov mab sua txawj hais lus Hmoob no ces phav phav leej thiaj muaj ib tug li koj xwb os. Yeej muaj cov hais thiab tab sis mas nws hais tau loj puav uas hais ua dog ua dig xwb thiaj tsis paub liab yom. Nyob rau saum huab cua no no ces peb kuj pom tau hais tias koj txawm tsis paub tag los yeej paub txog li uas 90 feem pua lawm no xwb yom. Ces peb sawv daws yeej zoo siab kawg nkaus na, zoo siab hais tias muaj koj thiab koj tsis tas koj paub ntawv Hmoob thiab no, koj hais tau lus Hmoob thiab. Muab hais tiag mas koj mus ua xib hwb rau hauv zos Hmoob no mas koj yeej yog ib tug Nplog pes xyaw Hmoob xwb ces hnov Hmoob hais lus nkaus xwb ces koj thiaj kawm tau ntawv Hmoob na, thiab thiaj kawm tau lus Hmoob na. Yog tias yog koj txhob txwm mus kawm ntawv Hmoob xwb, hais lus Hmoob xwb mas yeej lawv thiab. Kuv yeej pom uas phooj ywg Hmoob hais tias yog Laus Kas no yom, los yog Pub Thawj no yom. Peb kawm ntawv ua ke kuj muaj cov uas hais lus Hmoob keej keej thiab na. Kuv yeej xav hais tias tsis yog Hmoob tab sis mas cas ho dub dub tawv, cas ho hais lus Hmoob keej keej thiab no. Ces kuv kuj hais tias xav tias yeej muaj coob leej coob tus paub thiab yom. Ho peb cov Hmoob no nyob rau sab Hiam Hwj uas xeev Viam Cas ntawd no mas kuj hnov lawv tham tias me nyuam Hmoob paub lus Pub Thawj coob thiab no. Rau qhov tias lub zos ntawd zos Pub Thawj xwb, ces peb Hmoob ces pem nyob tom qab thiab pem ua lub zog me ces mus koom lub zos Pub Thawj ntawd kawm ntawv ua ke rau tib lub hiav. Ces peb Hmoob kuj mus nyob rau lub kawm ntawv rau lub zos Pub Thawj ntawd ces thaum kawm ntawv mas hais lus Nplog, tab sis thaum tawm mus ua si lawm ces yus ib leeg Hmoob ces yus mus caum me nyuam Pub Thawj coob ces lawv tham lawv lus xwb ces mloog mloog lus ces mloog mus los los ces paub lus Pub Thawj ces Peb cov Hmoob uas mus nyob sai rau pob thawj ntawd kuj txawj lus pob thawj thiab no. Ho xab phob kuv no mas, kuv hais rau koj ua phooj ywg hais tias, thaum kuv hnub nyoog uas 5 6 xyoo 7 8 xyoo ntawd no ces yeej yog xib hwb Npog tuaj qhia kuv thiab na. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces peb kuj tseem nyob npab noj npab nas li os, koj tham tham thiab os, tom lub zog Nas Khom thiab os. Tab sis mas peb kuj muaj cov tij laug los yog cov laus yog, lawv kuj ua hauj lwm rau hauv nom tswv ces lawv kuj muaj pom nyas rau hauv nom lawv tswv thiab no na yom. Ces peb thiaj tau los nyob rau hauv, ze hauv tuam ceeb Vias Cas no. Ces lub sij hawm kuv los ntawd no ces kuv hnub nyoog muaj li uas 11 12 xyoos lawm thiab os, paub tab tsawv lawm na. Tab sis los txog ces thaum peb nyob pem toj siab ces ib tug xib fwb qhia xwb ces nws hais lus Nplog, ho peb hais lus Hmoob tiam sis mas nws ho tsis paub lus Hmoob no na. Nws hais lus Nplog nkaus xwb ces peb ho mloog nws hais mas peb nkag siab, tiam sis peb hais tsis laib no na. Ces paub qhov me ntsis xwb no yom, paub noj mov haus dej os, pais xaim mas xaim xwb no. Ho xib hwb lawv qhia tim kab das mas yus nkag siab thiab tab sis mas nkag siab yog li uas 50 60 feem pua xwb no. Ces lam caj ntawd ces mam li nqis los nyob rau teb tiag no, ces yeej ruam tshaj plaws thiab mas, ruam tshaj plaws tsis paub lus thiab. Ces kuv hais rau koj hais tias lub sij hawm kuv nqis los nyob rau Vias Cas no ces lub sij hawm ntawd mas ua li koj hais os, koj twb tham tham mus nyob rau zos Hmoob ntawd ces xav noj tsis cab thoj los tsis paub ces tseem mus khaws cov tawv hauv los rau lawv hais tias xav noj cov no na no yom, ces lawv mam mus de rau koj noj. Ho kuv los zoo ib yam thiab os, los nyob rau Vias Cas no ces peb nyob rau Xam Niam os, ces Npog Xam Niam lawv hais lus ib yam lus, los nyob rau tuam ceeb Vias Cas lawv hais lus ib yam lus no. Npog Xam Niam mas lawv hais tias peb xaiv no mas lawv tias peb xwb, peb kwv lawm no yom. Txab npai di mas lawv tias txab npai di os, lawv tias yog haj npob no. Ces hais ib yam lus thiab no, ces los nyob rau Vias Cas no ces nws hais ib yam lus. Ces pom lawv ua thaum ntawd mas sij hawm ntawd mas lawv tsis tau muaj dej tiag tau hmo dab tsi na, peb los toj siab los nyob rau teb chaws no mas xyoo uas 92 93, lub sij hawm ntawd ces lawv muag cov thoom nab ub liab, lawv muag cov thoom nab ub liab ces nim no kuv mus yuav nab ub liab thaum tias thaum ntawd sov sov kub kub ces kuv mus yuav nab ub liab, kuv mus nab ub liab ces kuv tsis paub hais nab ub liab os. Ces lawv yuav ua nab ub liab los lawv tseem muab nab kob rau hnab yas no mam li nab ub liab rau hauv ces kuv tsis paub tias nab ub liab hu nab ub liab os, ces kuv cia tias xwb nab kob no xwb no yom. Xwb nab kob ces lawv cia li muab hnab yas coj pas ntim tau tib niag hnab nab kob rau kuv ces ib hnab no thaum ntawd 500 ces muaj yog li uas ob lus peb lus lawm thiab lauj. Ces lawv ntim tau tib niag hnab nab kob rau kuv nqa los ces ho tsis yog nab ub liab ho kuv tsis paub yuav nrog lawv sib hais lus li thiab na, tsis paub yuav nrog lawv sib hais lus hais tias kuv tsis yog yuav nab kob ho kuv yuav nab ub liab no tsis paub hais li lawm thiab. Ces cia li nqa hnab nab kob ntawd los tsev xwb no na yom. Ces yog tsis paub lus ces nyuaj tshaj plaws, ces tsuas yog paub lus thiab thiaj li ua tau na. Ces los nyob nram no ces yus yog Hmoob tsawg, yus los nyob sai Nplog coob xwb ces ua mus ua los tau ib xyoos kuv thiaj li paub lus Nplog na. Tab sis mas peb cov Hmoob no mas hais nraj rau koj ua phooj ywg hais tias peb txawm paub lus Nplog npaum li cas no, peb loj lawm peb mam kawm lus Nplog ces tus nplaig yeej txhav lawm ces yeej hais tsis tshua meej no. Koj txawm hais los luag yeej paub hais tias koj yog lwm tus thauj koj hais lus lawm no na yom. Koj lo lus ntawd yeej yeej tsis ua nrog zoo no mas yom. Ces ua yeej zoo li ntawd na. Muaj ntau ntau kev xav os zoo nkaus li lub siab lub ntsws pheej tsis tuag rau qhov tias lub teb chaws no yog yus lub 100% no na yom. Peb Hmoob pheej tseem xav hais tias nim no Hmoob thaj av yog nyob qhov twg tiag no na yom. Ces Hmoob tseem pheej kam vuv kam vais ces Hmoob tej vaj tej tsev Hmoob tej tshua xav ua, hmab tshua tej vaj tej tsev tau hmab tshua xav ua los hmab tshua lawm. Ib txwm yog teb chaws no txom nyem los yus txom nyem, pluag los yus pluag, yuav ua vaj ua tsev zoo li cas los yog yus ua yus ntiag tug thiab yus txoj kev txom nyem li cas ces yus ua raws yus peev xwm ces hmab tshua lawv pheej tuag siab ua vaj ua tsev zoo no na. Ho peb Hmoob ces pheej tsis mob siab ua vaj ua tsev no yom. Ces xav tias koj ua tsev cuab lawm no tsam ib ce muaj kub khiav ne koj lub tsev koj rhuav tsis tau lawm, lawv pheej xav li no na. Qhov lawv pheej ua tsis tau tsev zoo mas lawv xav li no. Ces kuv tham li no rau koj ua phooj ywg na, muaj dab tsi los sib hlub sib pab thiab sib nug xov nug moo thiab. Tau tuaj nab qhaub luam no no los qhia kuv es kuv mam tuaj tos koj, rau qhov tias kuv nyob ze ze rau ntawm ua Xais Taib no thiab xwb no yom. Yog koj tuaj txog Xais Taib no ces hu rau kuv ces kuv mam li tuaj tos koj los saib kuv thiab. Yog hais tias kuv ho tau tuaj rau Npaus Lis Kas Xais, tuaj rau nej thaj tsam ko no ces lwm qhov ces tsis hais lawm, nug kiag koj ces tuaj saib koj tau ntawm ko ua phooj ywg ua kwv ua tij no na. Ces uas kuv tsuas muab ib tsob lus me me no nrog koj tham xwb es vam thiab cia siab tias koj nrog koj tsev neeg nrog poj niam me nyuam nrog tub se niam txiv kwv tij sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo ho huv, kom me tub me nyuam kawm txawj kawm ntse, hais txog kab mob kev ntseeg puas cas puas yam kom tsis txhob raug rau nej tsev neeg, kom nej tsev neeg muaj kev muaj noj muaj haus nplua nuj lawm yav tom ntej, kom Vajtswv Yawm Saub los yog Phab Caub ua phom rau nej tsev neeg kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ho huv yav tom ntej sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.